Afkoma í sjávarútvegi var mun betri á þessu ári en verið hefur á undanförnum árum, þrátt fyrir minni kvóta, engum vegna betri rekstrarskilyrða hér á landi og mikilla hækkana á mörkuðum erlendis. Erfiðleikar hafa þó verið í rækjunni, þar sem verðið hefur hrapað á sama tíma og stofnin hefur styrst, bæði á grunnslóð og í úthafinu. Þá brugðust haustloðnu veiðarnar annað árið í röð og var veiðum hætt snemma í desember. Samkvæmt athugunum fiskifræðinga er loðnustofnin í mikilli lægð og útlitið vægast sagt dökkt loðnuveiðar og vinnslu á nýju ári. Loks brást saltsíldarsala til Sovjetríkjana á vertíðinni vegna gjaldeyrisskorts og breytinga eystra sem eykur enn misvægi í viðskiptum við Sovjetmenn. Samningur var gerður olíukaup í vetur en þar sem Sovjetmenn voru ekki samkeppnisfærir verð gaf viðskiptaráðherra kaup á því frjáls miðjan desember.